Доброе утро. Доброе утро, Bu. Так, Добрый вечер, Ibu. kok доброе вечер? Доброе утро, Ibu. Доброе утро, Gimana, Ibu. Ibu? Nggak putus-putus. Enggak, Ibu. Tidak, Ibu. Так, oke, хорошо. Soalnya lagi di kantor, jadi takutnya sinyalnya kurang bagus. Хорошо. Так, что, домашнее задание ya? PR-nya kita buka dari buku Pink dulu. Домашнее задание, sebentar. Nah, хорошо, ini ya. Хорошо. Iya, Ibu. Начинаем. Так, упражнение 1, nomor 1, Noli ada? Noli? Kamu voi написали письмо. Я написал письмо брату. Beratur, хорошо. Так, satu lagi Noli. Yuk, berhubung cuma bertiga. Kamu voi подарили конверты. Я подарил конверты подруге. Подруге. Ya, подруге. Так, хорошо. Berikutnya Yolan. Kamu вы звонили вчера родителей. Я звонили родителям вчера. Tak, kata kerjanya bentuk lampau, Yolan perempuan. Звонила. Звонила, я звонила родителям вчера. Так, satu lagi. Kamu вы дали словарь друг. Я дали словарь другу. Опять kata kerjanya bentuk lampau untuk feminim, Yolan. Дала. Ya adalah словарь другу. Я дала словарь другу. Так, Charles. Kamu вы купили книгу, сестра. Я купил книгу сестре. Я купил книгу сестре. Так, хорошо. Berikutnya, satu lagi. Charles. Kamu вы показывали город, друзья. Я показывал город друзьям. Я показывал город друзьям. Так, хорошо. Berikutnya, Noli. Kamu voi послали фотографии. Я послали бабушке и дедушке фотографии. Tak, iya kata kerjanya feminim lagi, maskulin, Noli. Пошла. Paslal ya, paslal. Я послал бабушке и дедушке фотографии. Oke, хорошо. Упражнение 2. Kata ganti orang ya, yang diisi. Так, это моя мама, я купил ей цветы. Мама феминим, jadi ей. Так, хорошо. Charles. Это мой отец. Ini отец atau отец? Отец. Отец. Это мой отец. Я подарил ему фотоаппарат. Я подарил ему фотоаппарат. Oke, ему, хорошо. Satu lagi, Charles. Это мои соседи. Я показал им мою квартиру. Соседи плурал. Им, хорошо. Yolan. Это мой дядя. Вчера я позвонил ей. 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 Ей, ya. Oh, iya.
Это моя тетя. Вчера я позвонил ей. Так, satu lagi, Yolan. Мы изучаем русский язык. Преподаватель читал им интересный текст. Так, subjeknya di situ Mei, berarti yang diganti Mei. Im berarti. Nyet, Mei, kita. Mei. Oh, 6. 6. Так, преподаватель читал нам интересный текст. Так, хорошо, Ноли. Вы были в этом городе? Я могу показать вам его. Я могу показать вам его. Хорошо, satu lagi, Ноли. Я часто пишу письма подруге. Она тоже часто пишет мне. Мне. Так, хорошо. Mudah ya, pelajaran 3. Так, хорошо. Sekarang упражнение 3. Charles. Coba gimana ngisinya? Larisin Ravitya American Nraviatsia. Larisin Ravitya Amerikanske filmy. A jeju starsamu bratu Ravitya Francuskie. Хорошо. Kenapa nraviatsa untuk Anyi? Karena objeknya kan di sini kita bisa lihat, bukan objek, subjeknya itu plural, Amerikanski filmy, ya. Tak, jadi nraviatsa. Kalau subjeknya dia singular, berarti di sini tinggal ngikutin on atau ana, nravitsa, ya. Tak, starshemu bratu. Хорошо. Satu lagi, Charles. Permisi Bu, saya ada pertanyaan Ibu. Kan apa namanya untuk yang Nravitsa itu yang betul itu ada ini soft sign-nya atau tidak Ibu? Ada miyaki snaknya tidak Bu? Kalau karena saya sering nemu ada yang tidak. Infinitifnya ada, tapi kalau untuk konjugasinya nggak ada. Oh, jadi kayak infinitifnya ada, tapi kalau dikonjugasikan hilang gitu ya? Iya dong, kan dia kata kerja. Sama kayak kata kerja yang lainnya. Nravitsya, ya. Ya. Nravlus. Tei. Nravishya. Karena tei ya, syo pakai lunak. On ana. Nravitsa. Lalu Mei nravimся. Вы нравитесь. Они nravятся. Sama kayak konjugasi sia yang lainnya semuanya ya. Jadi sama. Yang akhirannya sia pasti konjugasinya begini juga. Tapi jangan terbalik ya. Maksudnya ya nravlus format untuk nravitsa, кто нравится, кому нравится что, atau кому нравится кто, ya. Yang kamunya itu adalah penderitanya. Misalkan мне нравится, нет, мне нравишься ты. Мне нравишься ты. Jadi siapa yang suka siapa di sini? Coba. Ayo, bingung nggak? Kalau bingung sama aja dibalik aja jatuhnya. Кто нравится kamu.
Nah, coba artinya siapa suka siapa? Oh, itu kamu suka saya. Nah, Tapi мне нравишься ты atau ты нравишься мне. Terbalik. Jadi saya suka kamu atau pada saya kamu suka. Saya suka bukan мне нравишься ты. Kamu suka saya gitu, bukan saya suka kamu. Kebalikannya. oh, berarti kamu suka saya, begitu, Bu. Artinya. Так, ты нравишься мне. Kamu saya suka. Saya suka kamu saya suka. Так, sebentar. Kok saya jadi kebalik-balik ya? Sebentar. Kamu нравится кто нравится kamu. Siapa disukain siapa? Nah, bahasa Indonesianya. Siapa disukain siapa? Jadi, ты нравишься мне, kamu disukai oleh saya. Ya, kebalikannya. Kamu disukai oleh saya. Atau мне нравишься ты sama kamu disukai saya. Saya suka kamu sebenarnya bisa juga sih, cuman jatuhnya nggak sesuai dengan yang format bahasa Rusianya. Dalam bahasa Rusianya kamu disukai oleh saya. Siapa disukai oleh siapa? Кто нравится kamu, siapa disukai oleh siapa. Ya, jadi ты мне нравишься, kamu disukai oleh saya. Мне нравишься ты, kamu disukai oleh saya juga artinya. Tapi Ravisianya itu disesuaikan dengan yang ini, Bu, ya. Yang awal, Bu. Keto. Ya, yang ketunya. Ya. Jadi Nrawisanya ngikut konjugasi keto. Kalau kamunya bebas, siapa yang suka? Misalkan мне нравишься ты, ya, berarti kamu disukai saya. Misalkan pakai nama Charles, misalkan ya, contoh aja ya, atau Noli misalkan, Noli нравится Charles. Ingat, Noli namanya nggak bisa diubah, Charles aja. Charlesu нравится Noli. Jadi Noli disukai oleh Charles. Jadi kamunya ini siapa yang menyukai? Kamunya objek, bukan subjeknya. Bingung nggak? Charlesu нравится кто? Noli. Misalkan ya. Charles нравится Noli. Noli нравится Charlesu. Noli disukai oleh Charles. Itu untuk orang. Kalau untuk yang objek barang, benda mati sama seperti yang latihan kita ini. Larisie nравится американские фильмы. Kenapa nравится? Kita lihat tadi di catatan di screen share. Nравится itu untuk Anyi, ya. Nah, kita lihat di soal kita. Yang Anyi itu adalah ininya. Subjeknya американские фильмы plural, makanya dia mengikuti si американские фильмы нравятся Ларисе. Jadi film-film Amerika disukai oleh Larissa. Sedangkan film-film Prancis disukai oleh siapa? Старшему брату, saudaranya yang paling tua. Jadi sama aja kayak orang. Ларисе нравится Charles misalkan. Charles disukai Larissa. Gitu. Masih bingung nggak? Dia kata-kata lumayan nih. Lumayan, nggak apa-apa. Perlahan-lahan ya. Coba nomor 2, yuk. Siasir Ravitsia Klasis Cheskaya Musika. Ayevo
mladшой сестры нравится современная. Mladшей ya, mladшей bukan mladшой. Mladшей, Mladшей. mladшей сестре. Mladшей. Mladшей. Nah, jadi ini siapa yang suka apa? Apa disukai siapa? Siapa suka apa kalau bahasa Indonesia ya? Sasha menyukai apa? Musik klasik. Musik klasik. Kalau musik klasik lebih tepatnya disukai oleh Sasha. Sedangkan musik modern disukai oleh siapa? Saudara perempuan terkecilnya. Jadi yang kena kamu itu adalah si yang objek penderitanya. Siapa yang menyukai? Larisse, Sasha, Menye, Cibie, ya. Sedangkan objeknya jatuhnya di pajes 1 dia. Makanya kata kerja nravitsa dia mengikuti subjeknya. Subjeknya plural, plural. Subjeknya singular, singular. Subjeknya tei, pakainya berarti yang untuk konjugasi tei. Nah, berarti yang terkena konjugasi itu adalah yang disukai, istilahnya begitu ya? Iya, objeknya. Tapi objeknya dalam pajes 1 gitu. Objeknya itu berfungsi sebagai subjek jatuhnya kalau di sini ya, format kamu nravitsa что. Jadi objeknya dia berfungsi sebagai subjek. Makanya dia tidak berubah di pajes 1, dia mengikuti konjugasi si kata kerja. Ya. Nah, kita coba pelan-pelan. Ya, Noli yo. Franky nравится китайская кухня. Franku bukan Franky. Франку нравится китайская кухня. А его новой подруге нравится французская. Ya. Frank menyukai masakan Chinese. Sedangkan teman perempuan barunya menyukai Prancis. Так, хорошо. Berikutnya Noli. Jimmy нравится русское пиво, а его... Jimmu. Jimmu нравится русское пиво, а его немецкому другу нравится немецкое пиво. Хорошо. Jim menyukai bir Rusia. Bir Rusia disukai Jim. Sedangkan bir Jerman disukai oleh siapa? Teman Jerman. Так, хорошо. Yolan? Русским детям нравится зима, а испанским детям нравится лето. Ya. Jadi anak-anak Rusia menyukai musim salju, sedangkan anak-anak Spanyol menyukai musim panas, ya. Так, хорошо. Satu lagi, Yolan. Антону нравится машина Ford. А его новым друзьям нравится Mercedes. Так, хорошо. Berikutnya operasinya 4 ya. Ini ada 2 pajes. Pajes 3, pajes 1. Jadi kita jawab dalam 2 pajes. Nomor 1 dalam pajes 3, nomor berikutnya dalam pajes 1 ya. Tak, contoh nomor 1. Kamu нужно много читать. Berarti dalam kurung jawabannya мой младший брат. Kamu нужно много читать моему младшему брату. Нужно много читать. Kepada siapa harus banyak membaca? Kepada saudara laki-laki terkecil saya.
Nomor 2, kto malo čitajet, siapa yang bacanya sedikit? Moj mladší brat malo čitajet, saudara laki-laki terkecil saya, sedikit membaca. Ya, jadi simple dalam 2 pages. Tak, Charles, yuk coba. Saya nomor berapa? Nomor 2. 2. Kamu nada spać dňom? Mojej mladšej sestry nada spać dňom. Lalu kto spíc dňom? Moja mladšia sestra. Моя младшая сестра спит днем. Так, хорошо. 3, Noli. Kamu нужно гулять каждый день нашей старой бабушке. Кто гуляет каждый день? Наша старая бабушка гуляет каждый день. Хорошо, молодец, Yolan. Kamu nado učit slava? Вашим новым студенту. Student? Studentu. Ini dia plural, kata bendanya juga plural. Studentam. Akhirannya kurang. Studeniam. Nih, tadi udah benar, tinggal ditambahin akhirannya. Studentam. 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 Так, вашим новым студентам надо учить слова. Хорошо, yang berikutnya? Kita учить слова. Ваши новые студенты учить слова. Ваши новые студенты. Kata kerjanya berubah menjadi plural, Yolan. Учить untuk on ana. Учить. Tipe kedua yang akhirnya it. Я учу, ты учишь, она учит, мы учим, вы учите, они. Apa yo? Kalau akhirnya it berarti они учат. Учат. Ваши новые студенты учат слова. Ya, jangan lupa ya. Baik, Ibu. Так, хорошо. Дальше. Упражнение 5. Charles. Какому преподавателю вы звонили вчера? Я звонил хорошему преподавателю вчера. Я звонил хорошему преподавателю вчера. Хорошо, молодец. 2, Noli. 2. Каким студентам она помогает изучать русский язык? Она помогает новым студентам изучать русский язык. Новым студентам изучать. Nggak dikonjugasi ya. Она помогает изучать русский язык новым студентам, ya. Так, хорошо. Nomor 3, Yolan. Какой девушке вы написали письмо? Я написала письмо той девушке. Той девушке, окей. Так, Charles. Kakakmu profesoru вы сдавали экзамен. Я сдавал экзамен молодцой профессору. Тогда maskulin kata sifatnya. Berarti malademu. Akhirannya doang. Tadi udah benar, cuman tadi kan akhirannya pakai feminim, sedangkan kan profesor maskulin. Oh iya, profesor.
Profesor berarti yang apa? Maladomu ini, Bu ya? Maladomu, iya. Maladomu profesor. Profesor, jangan melace ya. Kalau melace gak cocok ya. Maladomu profesor. Ya. Так, хорошо. Berikutnya упражнение 6. Ini kita bikin dalam 2 bentuk ya. Di rumah sudah dikerjakan kan? Kalimatnya старший брат помогал делать уроки младшему брату. Saudara laki-laki tertua telah membantu mengerjakan pekerjaan soal-soal kepada siapa? Saudara laki-laki terkecil. Kepada saudara laki-laki yang mana telah dibantu mengerjakan soal-soal saudara laki-laki tertua. Nah, coba nomor 1 ya, nomor 1 Noli. Этому старому человеку Sebentar нужно Yoli, maaf. купить. Bentar ya. Ya. Oke, maaf ya. Ayo, Noli, boleh ulang lagi. Этому старому человеку нужно купить хорошее теплое пальто. Какое пальто нужно купить хорошее этому старому человеку? Yang kedua, какому человеку нужно купить? Yang pertama dulu. Gimana tadi Noli jawabnya? Какое пальто нужно купить хорошее этому старому человеку? Nah, хорошо. Sekarang kan ya ditanya palto yang bagaimana ya yang akan dibelikan kepada yang harus dibelikan kepada orang yang tua ini. Di sini sudah ada jawabannya хорошее. Berarti kalau kita bertanya palto yang bagaimana, хорошее-nya nggak perlu diucapkan lagi. Jadi какое пальто нужно купить этому старому человеку. Gitu, paham ya? Karena kan kita bikin pertanyaannya palto yang bagaimana, di situ jawabannya palto yang bagus. Jadi kita yang bagusnya nggak perlu kita tanyakan lagi. Oke, satu lagi jawab pertanyaannya. Какому человеку нужно купить хорошее теплое пальто? Nah, kalau ini udah benar. Какому человеку нужно купить хорошее теплое пальто? Kepada orang yang bagaimana kita harus membelikan coat hangat yang bagus. Так, хорошо. Nomor 2, Yolan. Какой маленькой soalnya ya? Ya, baca soal dulu. Маленькой девочке не нравится горячий молоко. Какой маленькой девочке не нравится молоко? Tak, sama. Sekarang Yolan mau bertanya gadis yang mana? Iya kan? Jawabannya udah ada, gadis yang kecil. Jadi, какой девочке не нравится горячее молоко? Маленькоnya nggak usah disebutin, karena kita kan bertanya justru itu jawabannya ya. Gadis yang bagaimana? Yang tidak suka susu yang panas. Jadi, какой девочке не нравится горячее молоко? Хорошо. Yang kedua? Какому девочке не нравится горячее молоко? Nah, itu sama aja berarti. Kita udah jawab, kita udah bikin pertanyaan untuk yang
Kamu pages 3. Sekarang kita bikin yang pages 1-nya. Kita bertanya objeknya, maksudnya susu. Susu yang bagaimana? Yang tidak disukai oleh gadis yang kecil. Berarti kakomu malenkoi debuchke nie nravitsa. Nyet. Tak, Yolan belum paham banget. Tak, kita lihat ya. Yang pertama, sekarang kita baca jawabannya dulu. Маленькой девочке не нравится горячее молоко, ya. Gadis yang kecil tidak menyukai susu yang hangat. Pertanyaan yang pertama yang kita bikin tadi adalah kita bertanya untuk gadisnya. Gadis yang mana yang tidak menyukai susu yang panas? Какой девочке не нравится горячее молоко? Ya, itu sudah ya. Kita bertanya gadis yang mana. Sekarang kita nanya pertanyaan yang kedua untuk objeknya. Susu yang bagaimana? Yang tidak disukai oleh gadis yang kecil. Coba dilihat di sini. Горячее молоко dalam pages apa? Tadi sudah dibilangin kalau što sama keto berarti pages berapa? Untuk nravitsa? Ayo Yolan. Pages berapa? 1. Berarti kita bertanyanya susu yang bagaimana di dalam pages 1. Susu yang bagaimana? Gimana? Pertanyaannya itu tetap pakai kakoi atau kakomu? Tak, tadi kan sudah Yolan jawab. Malako di dalam pages 1. Ya? Berarti sekarang kita bertanya kata sifatnya mengikuti si objeknya. Objeknya kan dalam pages 1. Berarti pertanyaannya dalam pages 1 juga. Malako gendernya apa? Plural. Malako. Ayo dipikirin dulu. Apa gendernya Malako? Netral. Kata sifat untuk netral yang bagaimana? Yang kakomu. Jangan dikasih tahu, Kako ya. Charles jangan dikasih tahu kedengeran. Oh, kedengeran Ibu. Kedengeran lah. Kupingnya kan tajam sih. Nah, jadi kasih tahu biar Yolannya biar Yolannya belajar juga, biar ingat ya. Tak ya, udah dikasih tahu terlanjur nggak apa-apa untuk saat ini ya. Kakoye ya, kakoye malako. Jadi susu yang bagaimana? Kelanjutannya semua mengikuti jawabannya. Nggak ada yang diubah lagi. Kakoye malako malenkoi debuchke nie nravitsa. Ya, udah deh. Ya. Jadi yang kita bertanya yang pertama untuk objeknya, gadis yang mana? Yang kedua kita bertanya untuk subjeknya, subjek dalam bentuk objek ya, malako, susu yang bagaimana? Jadi kakoi malako nie nravitsa malenkoi девочки. Kakoi malako malenkoi девочки nie nravitsa, sama aja ya. Gitu. Jadi Ibu, terima kasih. ya, yang pertama pages 3, yang kedua pages 1 pertanyaannya. Так, хорошо. Nomor 3. Charles, yuk. Nós новый преподаватель посоветовал китайским студентам прочитать новый текст 2 раза. Yang pertama, каким студентам посоветовал наш новый преподаватель прочитать новый текст 2 раза. Хорошо, молодец. Charles nggak diajarin, Yolan? Ya, Ibu. Yolannya nggak diajarin? Biasanya saya ajarin, Ibu. Tuh Charles Tapi sudah memang sedikit susah ya, Bu. Udah bisa, iya. Tak, udah paham ya. Tak, berikutnya yang kedua.
Yang kedua, какой преподаватель посоветовал китайским студентам прочитать новый текст 2 раза. Правильно, benar ya. Tak, Yolan mungkin akan bingung juga di sini ya. Nanti kalau bingung coba tanya Charles tuh ya. Charles jawabannya benar. Baik, Ibu. Tak, Terima kasih, Bu. Ya, berikutnya Noli yuk. Моему хорошему другу друзья подарили симпатичную кошку. Yang pertama, какому другу друзья подарили симпатичную кошку. Yang kedua, какую кошку моему другу друзья подарили. Какую кошку подарили друзья моему хорошему другу ya. Хорошо, молодец. Jadi susunannya boleh bebas ya. Yang penting formatnya benar ya. Kamu подарить что? Ya. Что подарить kamu ya. Так, хорошо. Yang terakhir operasinya 7. Напишите, сколько лет этим людям. Так, хорошо. Yang Yolan, yuk. Yang baby, kira-kira berapa umurnya? Сколько ему лет? Ему 3 года. Tak, 3 tahun kayaknya terlalu besar untuk bayi begitu masih ngempeng. Tahun aja. Ini masih ngempeng, Yolan. Tuh, masih ngempeng bayi. Setahun aja, setahun. Ajin God atau God ya, nggak perlu pakai ajinnya. Yemu God. Biasanya kalau orang Rusia bilang yemu gojik. Gojik pada sufiks ik. Kenapa? Karena namanya bayi ya masih setahun dibilangnya kecil. Jadi yemu gojik baru 1 tahun atau yemu God. Tak, хорошо. Berikutnya Charles. Yang mana aja? Yang laki-laki, Bu. Boleh. Yang kanan. Сколько ему лет? Ему 20 лет. 20 tahun. 20 лет. Хорошо. Noli? Сколько yang ini Babushka. Сколько ей лет? Ей 75 лет. 75 лет. Хорошо. Dan yang terakhir, Yolan, satu lagi. Сколько ему лет? Ему 32 года. Ему 32 nggak ada. Apa, Bu? 32 nggak ada. Mau ngomongnya berapa umurnya? Kalau 32 itu 13 sama 2. Nggak ada 13 sama 2. Fokus. Mau ngomong 32. Iya. Berapa 32? 32. 32. Akhirannya? Года. Года. Хорошо. Tak, operasinya 8 iya apa tidak? Tidak, Ibu. Tidak, Ibu. Tidak ya. Tak, хорошо. Oke. Sampai di sini ada yang mau ditanyain untuk Pajes 3? Saya, Ibu. Ya. Saya masih bingung operasinya 6. Itu tuh pertanyaannya itu berarti disesuaiin sama apanya, Bu? Pertanyaannya itu ya? 6 itu yang diminta kan 2 hal ya. 2 hal dari 2 pajes. Pajes yang pertama diminta pajes pertama, pajes nomor 1. Bertanyanya. Pajes yang kedua diminta pajes nomor 3. Di sini kita tinggal lihat, kita ambil yang contohnya aja. Starship berat pamagal jilid uroki melacumum beratu. Yang di pajes 1 yang mana? Kakoi. Kata-katanya yang mana yang di pajes 1? Starship berat atau melacumum beratu? Starship berat.
Starship berat. Kita tahu Starship berat itu dalam pages nomor 1. Berarti pertanyaan dalam pages nomor 1 yang kita mau tanya itu adalah saudara laki-laki yang mana? Kita mau tahu beratnya ini berat yang mana? Ya, berhubung di dalam pajes 1, berarti berat itu adalah maskulin. Kata sifat dari maskulin pajes 1 kan kakoi. Tinggal kita bikin pertanyaannya deh. Kakoi berat. Yang lainnya sama, nggak ada yang berubah. Kakoi berat. Pamagal jelas uroki melajemu beratu. Jadi kita harus tahu dulu mana yang di pajes 1, mana yang di pajes 3. Sudah ketemu pajesnya, kita lihat objeknya. Objeknya siapa? Berat. Kata sifatnya starship. Nah, kita disuruh bikin pertanyaan pakai kata sifat yang bagaimana. Otomatis saudara laki-laki yang bagaimana? Laki-laki berat adalah laki-laki, berarti kita ambil yang maskulin. Kakoi berat. Di pajes 1. Itu. Sekarang kita lihat yang pajes 3. Kamu melajemu beratu pajes 3 sama kita lihat melajemu beratu berarti di sini kita tahu ya bahwa berat adalah maskulin. Akhirannya pun juga kita tahu ini akhiran dari maskulin. Sekarang kita tinggal tanya pakai kata sifat yang bagaimana, tapi pajesnya pajes 3. Di sini kita udah tahu akhiran kata sifat pajes 3 yemu, melajemu. Oh, berarti akhirannya cuma ada 2 kan? Yemu sama omu. Berarti kita kata sifatnya kakomu. Kakomu beratu. Pamagal jelat uroki starship berat. Yang lainnya tetap sama. Udah. Itu. Iya, Ibu. Nanti di rumah dicoba latihan-latihan lagi. Coba dikerjain lagi sendiri. Terus dicek. Di mana masih salahnya, di mana sudah pahamnya ya. Baik, Ibu. Terima kasih. Ya, tak. Хорошо. Sekarang kita latihan lagi, masih pajes 3. Tak, sebentar ya. Saya share. Latihannya sih enggak terlalu sulit ya. Tak, oke, ini ada Nah, kita lihat ya. Di sini ada kata kerja baru yang digunakan di pages 3 adalah Dutch. Dutch artinya memberi. Ini adalah kata kerja perfect. Ya dam. Perfect berarti kan future ya. Saya akan memberi. Tei dash on ana dash. Mei dajim. Wei dajice. Angi dadut. Ini dipakai untuk zadanya 269. Sekarang coba dikerjakan. Diisi jawabannya aja ya. Sebentar, oke. Saya kecilin dikit ya biar kelihatan semua. Tak ya. Sekarang coba dikerjakan. Yang zadanya atas dulu, baru yang zadanya bawah ya. Diisi jawabannya aja langsung. Kalau yang zadanya 1 ini kita ubah ke dalam pages 3 dengan kata ganti orang. Sama kayak PR tadi ya. Jadi di sini subjeknya siapa, kita ganti dengan kata ganti orang di pages 3. Kalau yang zadanya bawahnya, itu pakai kata kerja Dutch. Ya. Nah, coba dikerjakan dulu. Nanti kita bahas ya.
Sudah? Sudah apa belum? Belum? Belum, Bu. Oke, Masih belum, Ibu. baik.
Sudah? Sudah, Ibu. Tak, oke Baik, Bu. ya. Yang lain sudah ya. Хорошо, kita coba ya. Nomor 1, Yolan yuk. Тебе звонила она, а ты звонил ей. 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 Aha. Тебе звонила Анна. Kamu telah ditelepon Anna. А ты звонил ей? Apakah kamu sudah meneleponnya? Tak, itu artinya ya. Хорошо. Nomor 2, Charles. Ты меня понимаешь? Это все, что я могу тебе сказать. Ты меня понимаешь? Это все, что я могу тебе сказать. Karena dia pakai te, berarti kita pakainya тебе ya. Kamu mengerti saya? Ini semua yang bisa saya katakan pada kamu ya. Так, хорошо, Ноли. Я понимаю все, что ты мне объясняешь. Я понимаю все, что ты мне объясняешь. Saya mengerti semua apa yang kamu jelaskan kepada saya ya. Так, хорошо, Йолан. Почему вы не верите? Мы обещаем вам, что все сделаем. Почему вы не верите? Верить, kata kerja верить artinya percaya. Верить percaya. Kenapa Anda tidak percaya? Мы обещаем вам, kita berjanji, обещать berjanji. Kita berjanji pada Anda bahwa semua akan kita lakukan. Так, хорошо, Charles. Мы вас слушаем, что вы хотели нам показать. Мы вас слушаем, что вы хотели нам показать ya. Kita mendengarkan Anda, apa yang ingin Anda tunjukkan kepada kami ya. Так, хорошо. Ноли. У меня был день рождения, и вам подарили велосипед. Так, coba dirikan dulu. Uminya был день рождения. Saya kemarin berulang tahun. I titik-titik padarili velosiped. Dan menghadiahi sepeda. Siapa yang dihadiahi? Noli? Oh, мне. Menye, iya. Menye padarili velosiped. Pada saya dihadiahi sepeda. Так, хорошо, Йолан. Он не знает, что делать, что ты ему посоветуешь. Что ты ему посоветуешь? Iya, dia tidak tahu berbuat apa. Apa yang kamu sarankan padanya ya? Так, хорошо, молодец. Berikutnya, operasinya 269. Так, yuk, Charles. Tidak menyeruku. Tidak menyeruku. Kamu akan memberikan kepada saya tangan. Satu lagi, Charles. Я не думаю, что он даст вам кредит. Я не думаю, что он даст вам кредит. Saya tidak berpikir bahwa dia akan memberikan pada Anda pinjaman ya. Nah, хорошо. Ноли? Когда вы дадите нам ответ, Когда вы дадите нам ответ, что нам дадим этот контракт. Так, lihat di situ ya subjeknya. Этот контракт gendernya apa? Oh ya, on. On, berarti di sini kata kerjanya on.
Das. Das. Что нам даст? Что нам даст этот контракт? Atau kalau dibalik, этот контракт даст нам что, ya? Karena dia sebagai subjek. Так, хорошо. 5, Yolan. Если я дам тебе слово, ты мне поверишь? Поверишь dari верить, поверить, ya, perfectnya. Если я дам тебе слово, jika saya memberikan kepada kamu kata, kamu akan percaya saya, ya. Так, хорошо. 6, Yolan. Не дадим вам говорить Гарантию. apa nih? Гарантию. Гарантию, потому что не можем ее дать. Не можем ее дать. Мы не дадим вам гарантию. Kita tidak akan memberikan kepada Anda garansi karena kita tidak bisa memberikannya, ya. Так, хорошо. Charles? Nomor 7, Bu. Ya. Если вы дадите нам информацию, мы можем дадим вам prognos. Prognos. Tak, coba diingat kembali kata kerja kedua bentuknya. Kata kerja kedua bentuknya infinitif. Berarti mana salah? Мы можем дать вам прогноз. Если вы дадите нам информацию, jika Anda memberikan kepada kami informasi, kita bisa memberikan kepada Anda prognos perkiraan. Prognos perkiraan. Так, хорошо. Berikutnya, itu ada berapa soal sebentar ya. Saya buka lanjutannya dulu. Так, хорошо. Soal berikutnya itu nanti buat di rumah ya. Pendek soalnya cuma ada kata sifat dan ini membuat kalimat dengan pajas 3 ya. Ini nanti buat di rumah aja, buat latihan. Sekarang kita coba lihat ini. Дательный падеж plus O. O itu maksudnya akhiran O, akhiran kata keterangan ya. Kata keterangan seperti ada di samping. Холодно. Холодно artinya dingin. Ya. Жарко. Жарко artinya panas. Panas atau gerah ya. Kalau dalam bahasa Indonesia bisa dibilang panas, bisa kita bilang gerah. Жарко. Хорошо, baik, плохо, buruk, интересно, menarik, скучно, tulisannya скучно, tapi kita bacanya скучно, membosankan, легко, mudah, трудно, sulit, весело, весело itu kayak semacam membahagiakan ya, menggirang, bukan. Viesil kayak semacam bahasa Inggrisnya, bahasa Indonesia apa ya? Viesil, menyenangkan. Viesil menyenangkan. Ya, grusna sedih, murung ya. Udobna nyaman, nyudobna tidak nyaman. Jadi semua kata keterangan itu yang akhirannya O ya, seperti itu. Itu kita bisa bikin kalimat dengan pajas 3. Kamu kak ya. Formatnya kamu kak. Pertama itu bisa.
Kamu kak. Kaknya itu kata keterangan. Pada siapa? Bagaimana? Coba kita lihat. Menyeholotna ya. Menyeholotna berarti pada saya dingin. Saya merasa dingin, kedinginan. Kalau bahasa Indonesianya saya kedinginan. Menyeholotna. Тебе жарко. Kamu gerah, kamu panas. Di sini kalau kita lihat plus infinitif, maksudnya plus kata kerja infinitif ya. Misalkan мне холодно, dari gambar aja kita lihat. Мне холодно сидеть здесь misalnya ya. Gambarnya itu мне холодно сидеть здесь. Saya kedinginan duduk di sini. Inilah yang formatnya kamu kak plus infinitif ya. Тебе жарко. Kamu kepanasan, kamu kegerahan. Ему хорошо. Padanya baik-baik saja ya, dia baik-baik saja. Misalkan ему хорошо жить в Индонезии. Dia baik-baik saja tinggal di Indonesia bisa ya. Дальше. Ей плохо. Ей плохо. Dia merasa buruk. Ей плохо работать в компании misalkan. Dia merasa tidak nyaman atau merasa buruk bekerja di perusahaan. Jadi semua plus infinitif ya. Нам интересно читать новую книгу misalkan. Kita sangat tertarik membaca buku-buku yang baru ya. Вам скучно atau мне скучно. Saya merasa bosan atau saya kesepian, bosan ya. Им легко. Buat mereka baik-baik saja. Buat mereka mudah-mudah saja. Им легко. Антону трудно. Siapa yang merasa kesulitan? Anton. Anton merasa kesulitan. Антону трудно plus когда. Plus когда di sini bukan kapan ya, tapi ketika. Misalkan Антону грустно, нет, Антону трудно, когда нет родителей misalkan ya. Jadi kagdanya di sini bukan kapan, tapi ketika. Антону трудно, когда нет родителей. Падеж 2 ya, нет кого. Anton merasa sulit ketika tidak ada orang tua. Когда нет его родителей misalkan ya. Ketika tidak ada orang tuanya. Anton merasa sulit. Ане весело, когда играют с друзьями, misalkan ya. Ане весело, Anna merasa menyenangkan ketika bermain dengan teman-temannya. Когда играют. Так, коллегам грустно, когда уходят гости. Kolegi atau teman-teman merasa murung ketika tamu-tamunya pergi. Jadi dia lebih senang saat orang bertamu kepada dia. Так, друзьям неудобно atau удобно. Друзьям merasa nyaman dan tidak nyaman. Teman-teman merasa nyaman dan tidak nyaman. Ya, ini kamu как. Хорошо? Так. Yang soal berikutnya ini ya, 2 latihan lagi ini dikerjain di rumah ya. Buat PR. Nah, kita masih ada waktu kurang lebih 15 menit. Kita lihat terusan bukunya dulu. Kemarin ada sedikit ya. Nah, untuk kata keterangan tadi ada pertanyaan? Нет? Masih belum, Ibu. Oke, kita coba zadание 4 ya. Zadание 4. Langsung jawab aja. Saya bertanya, langsung jawab ya.
Tak, сколько вам лет, Charles? Мне 19 лет. Мне 19 лет, хорошо. Сколько лет вашему папе и вашей маме? Так, Noli, perkiraan aja, nggak usah tepat banget. Моему папе 47 лет, и моей маме 41 год. Год, хорошо. Что вы обычно дарите родителям? Дарить, memberikan hadiah. Apa yang biasanya Anda berikan hadiah kepada orang tua? Yolan. Обычно мне Нет, обычно я дарить, tipe kedua Daryu. Ya, Daryu. Ya, Daryu, kamu родителям. Родителям apa? Bunga misalkan. Buket. Bunga. Цветы, ya. Обычно я дарю родителям цветы. Udah. Singkat aja. Обычно я дарю родителям цветы. Biasanya saya memberikan kepada orang tua hadiah bunga. Так. Что вы обычно дарите друзьям, Charles? Я обычно дарю ya, Bi? Daryu друзьям apa ya? Buku misalkan bebas. Книгу, ya, падеж 4. Дарить что, падеж 4. Я обычно дарю друзьям книгу, ya. Так, хорошо. Noli, а что дарят вам, bebas? Они дали дарят мне большому торт. Дарить что? Торт maskulin, падеж 4 maskulin seperti падеж 1 benda mati kan? Они дарят мне большого. Нет, большой. Падеж 4 maskulin benda mati. Большой. Benda mati sama большой торт. Kan? Большой торт. Ya, tak, хорошо. Pertanyaan terakhir kita belum bisa jawab. Kita lihat dulu di lanjutannya ya. Что, когда. Ini untuk bulan dan musim. Kita tahu что. Сейчас закончу. Через 10 минут, хорошо? Что? Kita tahu что di page 1, Dekaber, Januar, Februar. Ini nama-nama bulan ya. Дальше. Mart, April, Mai, Jun, Jul, Agustus, September, Oktober, November. Jadi kalau kita susun mulai dari awal, berhubung bulan Desember, Januari, Februari itu adalah zima, musim dingin ya. Jadi dia susunannya seperti ini, bukan dari Januari ya. Zima, musim dingin itu yang Dekaber, Januar, Februari, 3 bulan pertama. Ini kalau secara apa ya? Secara bulan aja, tapi kalau secara kenyataan musim dinginnya biasanya lebih dari 3 bulan ya. Jadi Maret, April, Mei dia masuk Vesna. Vesna musim semi. Jun, Jul, Agustus itu masuk Leta musim panas. September, Oktober, November masuknya Osin musim gugur.
ya. Tapi kenyataannya kadang-kadang dari bulan Oktober, November dia udah turun salju, sampai Desember, Januari, Februari, lanjut ke Maret, April udah mulai berkurang. Ya. Jadi memang hampir setengah tahun lebih di Rusia itu musim dingin. Jangan kaget nanti ya. Tak, хорошо, itu di что. Sekarang di когда. Когда падеж 6, kita ingat kembali ya. Когда, kapan, падеж 6. Kita jawabnya kalau bulan pakai v dan akhirannya падеж 6 ya. В декабре, в январе, в феврале, в марте, в апреле, в мае, в июне, в июле, в августе, в сентябре, в октябре, в ноябре. Penekanannya berubah ya, dia di akhir semua. Kecuali Maret, April, Mei, Juni, Juli, dia agak di tengah. Dan untuk musim, dia jadinya juga sama seperti падеж 6. Zima jadinya zimой, весна jadinya весной kalau когда, лето jadinya летом, осень jadinya осенью. Ya, jadi kita sekarang sudah tahu kalau ditanya когда, kita mau jawab bulan tinggal dihafalin aja dan musim tinggal dihafalin aja. Sekarang coba kita jawab pertanyaan nomor 6. Charles, когда у вас день рождения? Atau когда ваш день рождения? Bulannya aja. В октябре. Nah, jawabannya lengkap. Мой Мой день рождения в октябре. Октябре, penekanan. Октябре. Wah, sama dong kita Oktober mania. Iya, Ibu. Ya. Tanggal berapa, Charles? Tanggal 19, Ibu. Waduh, bedanya juga nggak jauh, Charles. Oh, Ibu. Saya 14, Charles 15. Oke. Baik, Ibu. Oke, berikutnya Yolan, когда ваш день рождения? Sekarang Yolan pakai yang у вас aja. Когда у вас день рождения? Berarti jawabannya уminya. Uminya день рождения. Когда? В январе. В январе. Хорошо. Нули? Когда у вас день рождения? Мой день рождения в ноябре. В ноябре. Ноябре. Nah, хорошо. Ini sebenarnya nggak masuk падеж 3 ya, tapi dia nggak tahu kenapa nyelip di bagian падеж 3. Хорошо. Ini bisa langsung dihafalin aja ya. Kalau untuk hari kita juga sudah tahu ya. Untuk hari waktu itu pakainya падеж 4 ya. Jangan lupa. Так, и последний kita mengulang lagi untuk kata sifat падеж 3. Обратите внимание, perhatikan yang di bold. Том послал письмо школьному другу, маскулин. Рамон подарил цветы первой учительнице. Tom telah mengirimkan surat kepada teman sekolah laki-lakinya. Ramon telah memberikan hadiah bunga kepada siapa? Kepada guru pertamanya, yang mungkin di sekolah ya. Feminim. Мы пишем письма нашим старым друзьям. Kita menulis surat-surat kepada teman-teman lama kita. Tak ya. Untuk падеж 3 sampai di sini ada pertanyaan? Nyet? Saya Ya. berarti падеж 3 tuh bisa apa sih yang infinitif itu tanpa kata хочу, може itu juga bisa langsung kayak gitu ya, Bu? Maksudnya? Kan kalau dalam apa kayak misalnya ya harus kayak langsung Dutch gitu ya, Bu. Tapi kan kalau misalnya kalau yang di yang di tahap yang pertama, maksudnya di kelas yang pertama kan ya, Bu,
Kan kalau misalnya kalau kata itu kan cuma buat kayak hacu, mosh, Oh, plus mabu sama infinitif. iya Bu. Oh, oke. Jadi tidak hanya itu aja. Sebenarnya secara umum kata kerja kedua itu selalu dalam bentuk infinitif. Jadi ya bukan hanya untuk yang bentuk hacet, moj, itu enggak. Jadi pokoknya semua kata kerja kedua bentuknya infinitif. Jadi yang dikonjugasikan hanya yang pertama. Ya. Oh, iya. Ya хочу купить, misalkan ya хочу купить, я могу купить. Kenapa yang hacet sama moch itu lebih dijelaskan? Karena kan saya mau, biasanya saya mau apa? Mau membeli, saya mau menulis, saya mau tidur ya. Dia emang dua kata kerja kan? Makanya dia lebih diutamakan. Tapi sebenarnya semua kata kerja bentuk kedua itu pasti infinitif. Ya. Iya. Tak, хорошо, ada lagi? Terus yang ini lagi Bu. Kalau saya ingin tanya tentang formula Pajas 3 ini Bu. Maksudnya yang kata kan ada juga yang misalnya kayak berat. Terus kalau misalnya dikenal Pajas 3 terus beratunya tuh di belakang gitu Bu. Itu bisa maksudnya apakah selamanya tuh kata yang kenal Pajas 3 tuh di akhir kalimat atau bisa disebutkan di tengah Bu? Oh, sama. Kalau susunannya maksudnya? Iya Bu. Susunannya tetap biasanya sih kalau ada kata sifat dan kata benda biasanya sih susunannya kata sifat dan kata benda di akhir ya. Tapi kalau mau pas udah hafal conversation mau dibolak-balik sih nggak masalah juga. Bisa. Misalkan kita pakai yang format umum dulu ya. Kupil, misalkan bilet, beratu ya. Kita mau bilang, iya beratu kupil bilet. Bisa. Atau dibalik lagi, beratu kupil bilet. Iya, bisa aja. Nggak masalah. Ya. Tetap susunannya dia tidak, karena bahasa Rusia bukan bahasa yang butuh subjek, predikat, objek seperti bahasa Indonesia ya. Jadi dia bahasa bahasanya refleksif, bisa dibolak-balik. Yang penting pajesnya benar. Kalau di Indonesia kan tidak ada pajes ya, makanya dia pakainya subjek, predikat, objek. Kalau di Rusia kan ada pajes, jadi dia susunan kata itu tidak terlalu penting. Yang penting pajesnya. Ya, bentuknya, terus singular atau pluralnya, itu yang penting grammarnya. Iya. Ya. Nah, ada lagi, Noli? Itu aja. Oke, berarti sementara kita sampai di sini, PR tadi hanya 2 itu aja ya. Besok, mudah-mudahan saya nggak tahu, mudah-mudahan sih tidak ada perubahan lagi, karena memang baru masuk kantor, jadi banyak kerjaan, direkturnya baru, kerjaan numpuk, makanya suka ke-skip kelasnya ya. Untuk besok saya kabarin lagi, mudah-mudahan tetap seperti biasa, tapi kalau ada perubahan, mohon maaf ya. Kita mungkin nanti akan jadwalin lagi ya. Baik, Ibu. Oke, все, спасибо большое semuanya. До свидания. Semoga yang penting sehat-sehat ya. Amin, Ibu. Baik, Ya. Bu. Terima kasih banyak, Ibu. Пожалуйста, пока. Pakai Ibu. До свидания, Ibu. До свидания.